Vendedores iha Tasitolu husu governu kria fatin ba sira. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu loron restaurasaun independénsia ba dala 22, vendedór iha Tasitolu husu governu atu kria fatin nune'e sira bele fa'an sasán ho hakmatek hodi buka moris. Ami hakarak se tebe, ko tebe sira karik governu sira bele tau matan ba bofu kiak hanesan ne'e. Liuliu mós ba merkadu ne'e hakmatek iha fatin ida para ami mós fa'an ho hakmatek, ami hodi tau matan ba ami-nia oan sira ba eskola no mós ba ami-nia moris. Tanba merkadu la iha hakmatek. Merkadu fa'an iha liur, duni ho ba laran. Iha laran, fakar hela la folin. Ema la tama la hola, ami sai fila fali. Ami hakarak ne'e, merkadu ne'ebé kria loloos, merkadu ne'e di'ak, no metin iha fatin ida para ami hodi fa'an ami-nia sasán. Ami atu loos bolu fali ba, boot sira tuur fali ba rai, ami mak tuur fali ba kadeira la iha. Ami-nia moris mak hanesan ne'e. Ami hakarak fatin ida loloos para ami atu tuur. Tuur ba atu fa'an ami-nia sasán sira para ami hodi sustenta ami-nia oan sira ba eskola, no mós sustenta mós ba ami-nia moris. Povu nia sentimentu ne'e, ukun-an ida-ne'e halo povu terus tan fila fali tan. Terus mak saida, terus mak merkadoria la kria ba povu. Kria merkadoria ba la loos, seidauk loos. Depois lori ba merkadoria, depois duni sai fila fali ba fatin ne'ebé la dignu ne'e, hanesan daudaun amá sira, apá sira fa'an hela ne'e. Sente rai-rahun, loron manas, ne'ebé sira esforsu an tanba sira buka osan hodi selu ba sira-nia oan ba eskola, nesesidade uma laran, buat hotu barak. Ne'ebé pasiénsia ami povu ne'e kala terus nune'e duni. Terus mak hanesan ne'e duni. Uluk terus, agora ne'e mós terus nafatin. Uluk terus ba rai ida ita hodi ukun-an. Ikus fali mai mós povu terus ba nafatin de'it. La'ós terus hanesan punu lae, terus tanba governu boboot sira la kleur muda ba fatin ida, la kleur muda fali ba fatin ida. Ne'e halo povu kbiit lae ne'e mak vítima ba nafatin de'it. Boot ne'e ba tuur iha ne'ebá, liu bá liu mai ho kareta vidru metan, la liga tan nia povu ne'ebé tuur halerik hela hanesan ne'e. La liga. Sira hakarak. Ya, atu ko'alia loos sira hakarak buka. Sira iha povu maka ita bele boot, la iha povu ita la boot ida. Boot la iha. Só povu mak foti ita ba boot. La iha povu ita la boot ida. Povu mak tinan 5 mai hili, tinan 5 mai hili. Hili, imi boot sira tau matan ba povu kbiit lae sira ba hanesan daudaun. Amá sira, apá sira fa'an hela sasán iha rai-rahun ne'e. Merkadoria la kria. Kria merkadoria la seidauk loos. Entaun kria fali ba turizmu fatin-fatin. Povu bá tuur iha ne'ebá ka? Povu la bá fa'an sasán iha be turizmu sira-ne'e, povu fa'an sasán mak hanesan daudaun ne'e. Merkadu sei la loos ba ami. Kontente, ami kontente ho triste hela. Tanba ami-nia modo la folin ne'e. Ami fa'an modo hotu-hotu, sinora, kotnora sai dodok. Hotu formuku sai foho. Ema la hola. Ne'e governu tenke loke kompañia ruma balansa ami-nia modo, merkadu tenke folin ka. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria prevee ona osan ho montante rihun 200 hodi alarga tan merkadu Taibesi no Manleuana, nune'e bele akolle negosiante sira hirak ne'e ba merkadu rua refere, maibé seidauk halo alargamentu ba merkadu rua refere tanba sei iha hela faze estudu de viabilidade molok halo alargamentu. Damian Gonçalves, David Gonçalves, GMN.